Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Chinlung Today ihsin nan kut kan lo kai. Tuihni August thla ni 5 hrang thuthang thannak kan nei ding. A hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingin le like le share nakin in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Atu ihsin thuthang kan run than ding. Kalaymyo saklam le thlanglam ih kah-awknak ah ralhrang thi an tam ih mipi kilhimtu mi pathum an nunnak an liam thu. Kalay peng ah ralhrang le mipi kilhimtu kah-awknak a sosang ih August thla ni 2 ihsin ni 4 tiang ni thum sung nasa zetin an kap aw. Ralhrang thi le hriamtuar an tam ih mipi kilhimtu ṭangtlang mi pathum in an nunnak an liam, tiah theih a si. Kalaymyo saklam le thlanglam ih ralhrang le PDF Kalay Battalion pakhatnak, pahnihnak, panganak, paruknak, pasarihnak, pariatnak, 12nak, Pakapha Kalay, CNDF, CDF KKG le RKDF ṭangtlang pawl ni thum sung kah-awknak ah ralhrang 45 hrawng an thi, tiah PDF Kalay ih tarlangmi ihsin theih a si. August thla ni 4 zing nazi 9 hrawng ihsin Tayagong khua le a kiangkap ah ralhrang le mipi kilhimtu ṭangtlang nasa zetin an kap aw a si. Tharum hmang SAC ralhrang lam ihsin GTC Phunsang tlawng sung le Kalaymyo hmunram ralhrang zungpi ihsin ralthuam tum thawn Tayagong khua le Thauchat khua lam hoi in cat loin an kap bawm. Mipi kilhimtu ṭangtlang pawl khal in GTC Phunsang tlawng lamah ralthuam tum in voi tam zet an kap. August thla ni 3 le mizan sun simlam tiang ih kah-awknak ah ralhrang lam ihsin mi 15 hrawng an thi ih hriamtuar an tam, tiah PDF Kalay in an tarlang a si. Kah-awknak ah mipi kilhimtu ṭangtlang lam ihsin PDF Kalay in mi pakhat, Pakapha sungtel mi pahnih, an zaten mi pathum in an nunnak an liam. PDF Kalay ihsin mi 10, CNDF Vakok ihsin mi pahnih, Pakapha ihsin mi pali le RKDF ihsin mi pakhat, an zaten mi 17 in hriam an tuar, tiah theih a si. Ralhrang pawl in simlam hrawngah Tayagong khua ah inn ziangmawzat an urkang. Inn an urkang zat felfai ten theih a si hrih lo. Kalaymyo saklam khalah Tamu ihsin Kalay lam ih feh ralhrang mawtaw 14, mi 60 hrawng cu zinglam nazi 11 hrawngah 55 pengṭhuam le Yazazu karlak Tonglang kuih kiangah PDF Kalay in bom vei 12 a pehpeh in an puah ih ralhrang mi 20 hrawng an thi, hriamtuar an tam. Ralhrang pawl cu 55 pengṭhuam khua kiangkap ah sualmawhnak nei lo tualsungmi hrekkhat an kai. Simlam nazi 6 le khuai hrawngah Yazazu khua lamah ralthuam tum cat loin an kap, tiah theih a si. Tayagong ih ralhrang bukhuar pawl cu August thla ni 3 simlam nazi 5 le khuai hrawngah mipi kilhimtu pawl in an va kap ih zan nazi 8 le khuai tiang nasa zetin an kap aw. Ralhrang pawl in ralthuam tum in an kah ruangah mipi kilhimtu ṭangtlang pawl cu dung an sip sal. August thla ni 2 khalah Tayagong khua kiangah ralhrang le mipi kilhimtu ṭangtlang pawl cu zing nazi 6 le khuai ihsin simlam nazi 3 tiang nasa zetin an kap aw. Kah-awknak ah ralhrang mi 10 hnak ih mal lo an thi ih hriamtuar an tam. Sun nazi 2 hrawngah ralhrang pawl cu Tayagong khua ah an lut ih tualsungmi 10 hrawng an kai. Mi pakhat an that, tiah PDF Kalay ih tarlangmi ihsin theih a si. Ralhrang pawl in CDF Zotung mi pathum an thah thu. CDF Zotung hotu telin mi pahnih cu ralhrang pawl in an kai ih July thla ni 27 ah an that, tiah CDF Zotung in an tarlang. Ralhrang pawl in an thahmi pawl cu CDF Zotung hotu hlun Paw Ṭha Ceu, kum 40 hrawng, CDF Zotung ralkap Paw Aung Min Thang kum 20 hrawng le khua uktu lam sungtel Paw Ṭha Cin Mang an si. July thla ni 22 ah ralhrang pawl cu Chin ramkulh Matupi peng Ramsi khua ah an lut ih khuasungmi 30 hrawng an kaih hnuah biakinn ah an ret khawm. July thla ni 23 ah CDF Zotung hotu hlun Paw Ṭha Ceu, CDF Zotung ralkap Paw Aung Min Thang le Paw Ṭha Cin Mang in Khuasungmi an kaimi pawl ih dinhmun theifiang dingin an va hliakhlai ih an rak kai, tiah theih a si. A hlanah CDF Zotung hotu a si. An rak kaih ruangah khuasungmi pawl cu an suahsal. Khuakiangah an pathum ruak urmi khuasungmi pawl in an hmu ih anmah an si ti kan thei cih, tiah CDF Zotung hotu in Ayeyarwady Thuthang hnenah a sim. An pathum in zo an si ti theih an theih nawn lo nain an kiangah a kang thluh lomi CDF Zotung uniform le lukhum kan hmu ih anmah an si ti kan nemhnget. An ruh kan sarkhawm ih ṭha tein kan vui, tiah a sim bet. YLF in Ku Jimmy te inn simtu lak ih tel venglal an thah thu thannak kan nei ding. Ralhrang pawl in hridai in an khai thahmi democracy cangvaihnak ih tel Ku Jimmy te inn dengtu le hringhrotu lak ih a teltu Insein Peinekung venglal cu Yangon Liberation Force, YLF in an thah thu August thla ni 4 ah an tarlang. Venglal Myo Nyo Aung ti an kawhmi Phu Kala cu sun nazi 12 hrawngah YLF pawl in meithal in vei ruk an kap ih a thi, tiah theih a si. July thla ni 27 ah venglal hi Peinekung veng Tayetchian pahnihnak lamzin ih um Ku Jimmy te inn ah feh in an va hringhro. Tharum hmang pawl lakah a tel ih veng sung lamzawhtu pawl khal a hek ṭheu. Amai ruangah dothlengnak tuahtu pawl an kai. Dothlengnak hrang paisa petu pawl kaitu khal a si, tiah YLF in an tarlang. Yangon Liberation Force in venglal Ku Myo Nyo Aung hi vei hnih rori ralrinnak an rak pek zo thu theih a si. YLF in mipi dokaltu le ralhrang lamṭang pawl ralrin an peknak thu khal an tarlang tel. Yangon Aung San bualrawn kiang ih motorcade thilri kuatnak pawl ni bikhiah um loin an khar ding thu. Yangon Mingla Taungnyunt peng Aung San bualrawn kiang ih motorcade pawl cu thilri a lut le a suak August thla ni 6 ihsin ni bikhiah um loin ralhrang in an khar ding, tiah theih a si. Aung San bualrawn kiang ih gate ṭuanvo neitu pakhat in thilri rak cohlan a ngah nawn lo ti lawng ka thei. Aung Mingla ahcun a ngah lai. August thla ni 5 tiang cu kan cohlang hrih ding. Ni 6 ihsin thilri zianghman kuat a theih nawn lo, tiah Ayeyarwady Thuthang hnenah a sim. Ralhrang pawl in hmunram kilhimnak thawn pehpar in Aung San bualrawn kiang ih gate zaten thilri lutsuak a kham thluh ruangah online ihsin thil lei le thil zuar pawl hrangah harsatnak a um ding thu thilri lutsuak kuattu hnaṭuan mi pakhat in a sim. A netabik ah raldonak hmun ih bomnak pek bikhiah a si ruangah harsatnak a um thu UNOCHA in an sim thu kan run than ding. Ralhrang le mipi kilhimtu ramhrin miphun hriamhrei kai pawl nasa zet ih kah awknak hmun pawl ah milai zawnruahnak ei in le sivai thilri bomnak pe dingin ralhrang in bikhiah an tuah ruangah harsatnak a um thu UN milai zawnruah bomnak petu UNOCHA in August thla ni 3 ah a tarlang. Ram pumpi ah kah awknak a um rero ih mipi raltlan bawmtu IDPs le milai zawnruahnak thawn mi bawmtu pawl hrangah a him lo, tiah a tarlang bet. Nasa zet ih kah awknak hmun a simi Magway ramṭhen Kankaw peng ih um hmin tarlang lo raltlan bawmtu pakhat khal in an umnak peng sungah ralhrang pawl in sivai phurh theinak bikhiah an tuah ruangah sivai an daih aw lo ih harsatnak an ton thu RFA hnenah a sim. A hleice in sivai harsatnak kan tong. Ruahti tlak caan a si ih tlangrai nat a tam zet. Sivai lei ding a har, a thupten phurh a ṭul, an theih asile mi an laksak ih kan ṭulzat kan la thei lo. Raltlan pawl hrangah malte lawng a thleng. Dawt dingmi sivai phurh a ngah lo ih a eimi lawng an siang, tiah a sim. Chin ramkulh, Sagaing ramṭhen, Kaya ramkulh le Paku ramṭhen sungih kah awknak hmun pawl ah ralhrang pawl in fang, ei in le sivai phurh an siang lo, tiah theih a si. Rakhine ramkulh khalah ralhrang le AA kah awknak a sosang ruangah Rakhine ramkulh saklam ah raltlan thar an um sal ih harsatnak tong pawl khal bawm dingin bikhiah tuah a si, tiah UNOCHA in an tarlang tel. 2021 ralhrang in thuneihnak an lak ihsin ramsung buainak ruangah raltlan mipum 860,600 an um. Rampi thuneihnak lak a si hlanah raltlan mipum 346,000 an um ih Myanmar ram pumpi ah million 1.2 raltlan an um, tiah theih a si. Tuihni hrang thuthang than ding cu hi hmuah a si hrih ding. Nidang khalah in rak ngaisak ih tha in rak pe cio ding khalin kan lo sawm. Kan lungawi.